8 Mäerz gëtt weltwäit fir d'Fraerechter gekämpft. Och mir hei zu Stengefort wollte mat dëser Aktioun hei virun der Gemeng do drop opmierksam man. 1919, also genau 100 Joer sinn et hier, dass hei zu Lëtzebuerg d'Fraewahlrecht gestëmmt ginn ass. Eng wichteg Saach fannen ech an dofir ass et och wichteg, dass do driwwer geschwat gëtt. Mir hunn haut hei Moie virun der Gemeng hu mer dunn decidéiert, Fairtrade Rousen an och Fairtrade Schokola ze verdeelen, fir einfach mol d'Leit hei an eiser Gemeng dodrop opmierksam ze maachen, dass dat, dass et einfach wichteg ass, fir eis Rechter als Fra ze kämpfen. Et ass einfach nach net selbstverständlech an eiser Welt, dass, dass d'Frae fräi kënne liewen. Et ginn ëmmer nach ganz vill Ongerechtegkeeten an op déi wëlle mir opmierksam maachen, op der Aarbecht, op am Sport, ob am Alldag. Jiddwereen huet hei am Land an op der ganzer Welt déi selwecht Rechter, déi selwecht Chancen an déi selwecht Méiglechkeeten a mir sollen alleguerte fair mateneen ëmgoen. De Weltfraendag ass och zur haiteger Zäit ëmmer nach e wichtegen Dag, well och haut nach ëmmer gewëssen Ongläichheeten zwëschent Mann a Fra an eiser Gesellschaft existéieren. Deem si mer eis och als Stengeforter Schäfferot bewosst a mir setzen do, wou mir ebe kënnen, ganz vill nei Akzenter, fir och zum Beispill an der Formatioun, wat eist Personal vun der Maison Relais ubelaangt, speziell ze schule fir ebe géint Stereotyppen zum Beispill virzegoen, mat enger spezieller Diversitéitsformatioun. Oder och wann een bedenkt, dass och am Beräich vum Sport ëmmer nach ganz grouss Ongläichgewiichter do sinn, wéi Fraen bezuelt ginn, wa se eng Course zum Beispill gewannen, par rapport zu Männer, wou mir dann jo och schonn zënter Joren hei Elsy Jacobs mat weider ënnerstëtzen. Doriwwer eraus wäerte mer och nach do eng ganz Rei Konferenzen an Zukunft organiséieren, wëll et eis e wichtegt Thema ass, fir eeben ze kucken, dass mer méi Gläichheet zwëschent Mann a Fra kréien. Och à part vun deem, wat schonn am Gesetzestexter scho gutt steet, muss mer et awer och an der Praxis liewen. Wat elo den Dag haut ubelaangt, si mer natierlech och als Schäfferot frou, dass mer esou eng engagéiert Chancëgläichheetskommissioun hunn, mat der, ënnert der Leedung vun der Presidentin, dem Marianne Dublin, an natierlech och der Sekretärin, dem Diane Bleser, déi och haut am Fong mat dëser Aktioun hei, wou se Rousen a Schockela verdeelen, versichen ze sensibiliséieren fir de Sujet an natierlech och drun erënneren, dass mer den honnertjärege Gebuertsdag vum allgemenge Wahlrecht hei zu Lëtzebuerg feieren, wat e wichtege Gebuertsdag ass, virun allem wat och d'Matbestëmmung vun der Fra an eiser Gesellschaft ubelaangt. Et ass dëst Joer déi éischte Kéier, dass den Atlético Stengefort hei am Roudemer e Kannerfloumaart organiséiert. Et ginn hei Kannerkleeder ze kafen, Gesellschaftsspiller, awer och Spillsaachen. Mir bidden hei deene Stengeforter, awer och de Gemenge ronderëmmer eng schéi Plattform, fir dass en d'Leit eben d'Kannerkleeder eben an déi Saache kënnen austauschen. Dir gesitt, de Sall ass voll mat Leit. Mir hu ganz vill Exposanten hei. Zum Deel sinn et och Eltere vun eise Kanner, déi an eisem Club dra sinn, zum Deel och Comitésmemberen, awer och ganz vill aner Leit. Also no deem éischte Stengeforter Kleedermaart hu mer dann haut Sonnden den éischte Stengeforter Bichermaart. Mir hunn haut hei iwwer 50 Exposanten, déi hei Bicher verkafen, DVDen, Kannerbicher, ganz vill Luxemburgensia och. Mir haten de Moien elo scho ganz vill Visiteuren hei, déi Sammler och, déi Bicher heihinne kafe komm sinn a mir si ganz zefridden. Ma ech wollt dann och bësse Reklamm maachen elo fir de 27. Oktober dëst Joer. Do hu mer als Atlético Stengefort dann och nach erëm eis alljährlech Bourse des Collectionneurs. Do wär ech och frou, wann Der Zäit gifft fanne fir bei eis ze kommen. D'Stengeforter Scouten hunn hir Buerg ewéi all Joer bei der aler Schmelz opgeriicht. Getraff hunn sech d'Leit virun der Gemeng. Am Cortège gung et dann duerch de Park bei d'Buerg. Eist éischt Buergbrennen, dat war 1969. Dofir feiere mir dëtt Joer 50 Joer Buergbrennen zu Stengefort. Dat heescht, datt d'Scouten awer vill méi al sinn hei zu Stengefort. 2021 feiere mir 75 Joer Besteeën. Ech hat kuerz nogekuckt an eisen Archiven an ech sinn op d'Joer 69, wou ech dat éischt offiziellt Buergbrenne fonnt hu wat niddergeschriwwe war. Et ass méiglech, datt och virdu schonn e Buergbrenne war, mee mir gi just op déi Saachen, déi mir an den Archive fannen. An dëst Joer hu mir emol erëm eng Buerg, déi ganz schéin ugaangen ass, an dat ass eise jonker Chefekipp ze verdanken. Si wollt dat selwer organiséieren an huet dat ganz aneschters opgebaut, wéi mir et soss ëmmer zesumme gemaach hunn. Buergbrennen, ural Traditioun, déi zréckgeet op d'Kelten, wou se de Wanter verbrannt hunn. Ech soen Iech elo Merci an och Merci der Ekipp vun de Stengeforter Neiegkeeten, fir datt se eis filme komm sinn, fir eist 50 järegt Besteeë vun der Buergbrennen zu Stengefort. An nach e schéinen Owend alleguerten déi hei ronderëm sinn. D'Klengbettener Musek spillt dëst Joer am Theater e lëschtegt Stéck mam Numm Chaos an der Morgue. Et geet hei drëm en eeleren Här, deen eng Maîtresse huet an dee wëll aus dem Liewen ausscheeden an doduerch sech dout stellt. A fir vu senger Fra fortzekommen. An dat bréngt dann eng ganz Rei Verwiesslunge mat sech, wëll e jo guer net dout ass. An dann bemol stierwen aner Leit, déi och net dout sinn. An dat ass dann e grousse Chaos, deen do entsteet. Also e Stéck, wat guer net esou traurig ass, wéi den Titel dat mengt. Oh, et ass echt krass schwéier. Oh, ech kann net méi. Oh. Mee och komesch, dass deen Nëmmer waarm ass. Mee dee Frigo, dee wor och vill ze waarm agestallt. Mengs du, 't hätt een an Uecht geholl, datt de Camp déi ganz Nuecht fort war? Gesäit net duerno aus. Et war zwar sou eng cool Aktioun. An d'Atmosphär, Déi ass richteg krass ginn, wéi deen Doudegen do bis derbäi war. Et war déi gäilst Atmosphär, déi mer op eiser Versammlung um Kierfecht jee haten. Iergendwéi fannen ech et awer e bësse grujeleg, datt déi Läich do ëmmer bei eis ass. Mee da komm mir ginn op mäin Zëmmer. Mee an hien hei? Looss déi Läich do. D'Fra war jo wierklech net ze berouegen. Also ech ka mäi Geschäft lo geschwënn zoumaachen. Hei, do läit en! Dat kann dach net sinn! Chef, hei, lieft en nach? Jo, e lieft nach! Chef! Här Kemp! Héiert e mech? Héiert e mech? Chef, hei, komm mol hei rop. Oh, ech fille mech wéi 30 Deeg gesoff. A wou waart Dir dann nëmmen? Stëmmt eppes net? Nee, nee, keng Suerge, Chef, mir hunn alles ënner Kontroll. Ech muss de Fraen awer elo soe goen, dass dat hei nëmmen eng Verwiesslung ass, soss geet Är Fra an déi traatschen der alles an der ganzer Stad. Fraen? Eng Verwiesslung? Dajee Damon, dann hëllef mer dach elo mol op hei! Jo, Chef. Hei, komm, Da leet der ech hei op d'Brëtsch an da rascht der nach bëssen. Jo, jo. Här Platz, haut kréien ech de Rescht Suen. Hutt der se? Wat ass mat em? Majo, hien ass dout. Dout? Nee. Wéi ass dat da geschitt? Den Dokter mengt en Häerzinfarkt. Wéi dann? E war dach gëschter nach ganz gesond. Ah sou, esou en Häerzinfarkt kënnt ganz séier. E kuerze Stressmoment an 't ass geschitt. E Stressmoment? Ech verstinn. E war scho gëschter esou bleech, wéi e mech gesinn huet. Och, hannen um Enn sinn ech nach Schold drun, wësst Der, well ech esou vill Drock op e gemaach hunn. Oh! Also, ech verstinn net sou richteg. Also, dat do ass mir nach ni passéiert, dass een, dee Schold bei mir hat, einfach esou ewech stierft. Oh, et ass jo schrecklech, wann ech Schold dru sinn. Komesch Fra. Mee, mee Chef, wie war dann dat do? Dat do, dat war dem Dem Platz seng Dierwiechtesch, eng aner Geschicht. Mee wat mech lo brennend ging interesséieren, wéi geet meng Fra dann mat mengem Doud eens? Si trauert, sou wéi eng Wittfra eben trauert. An Deckung, är Fra kënnt! Chef, Chef, elo net, ech kréien elo Besuch herno. Ah, Madame Kemp, ech hat gesot, Dir sollt eréischt méi spéit kommen. Ech sinn nach guer net fäerdeg mat Ärem Mann. Ech muss awer nach eng Kéier mat Iech schwätzen. Ah sou, ah, majo, da kommt, dann huelt Iech emol eng Kéier Plaz hei, wann ech gelift. Gëtt eng Ännerung am Plang. A wéisou dat dann? Dat geet Iech guer näischt un. Ech sinn dat Jénegst, wat d'Opträg erdeelt, an ech bestëmme wéi et gemaach gëtt. A wat wëllt Der dann elo änneren? Ma ech hunn eng Kéier nogeduecht. Dir musst wëssen, mäi Mann, dat war emol e ganz bescheidene Mënsch. Jo. Dat stëmmt dach, Här Damon, oder? Sécher, Cheffin, den Här Kemp ass groussaarteg. E war. Maja, a wëll en esou bescheide war, wollt ech vun där Macaroni, ech mengen natierlech vun där Mahagoni-Doudelued ofgesinn. Wat ass dann dat Bëllegst? Falsch, Eechenholz rustikal. Gutt, dat huelen ech. A wann ech mer et esou richteg iwwerleeën, déi vill wäiss Rousen, also ech mengen, mengem Mann wier et bestëmmt ganz desagreabel gewiescht, mat esou vill Pomp begruewen ze ginn. D'Margréidercher missten duergoen. Dat denkt Dir der och, Här Damon? Also ech weess net, ob dat him wierklech géing. Bon, Damon, wat wësst Dir da schonn? An dee Marmormausoleum, dee kënnt Der och annuléieren. En hëlzent Kräiz geet vëllegen duer. Wat kascht dat dann? Ongeféier 2.500 Euro. Esou deier? Mäin Neveu, deen huet e groussen ale Kombi. Wa mir da selwer géifen d'Doudelued op de Kierfent féieren an do oflueden? Also, mir kéinten en och an e Buertuch awéckelen, a wann et dann owes däischter ass, da féiere mer mat der Schubkar dohinner an da greie mer en do iwwer d'Mauer. Dat kascht dann nëmmen 300 Euro. Dat do gefält mer! Sou maache mer et! Madame Kemp, dat do, dat war e Witz! Dir sidd sécher rose mat Ärem Mann, an dat kann ech och novollzéien, mee dat huet en awer net verdéngt. Ech bezuelen an ech bestëmmen! Waart mol of, bis dass déi Roserei sech elo geluecht huet, an da gesi mer weider. Dat huet guer näischt mat Roserei ze dinn. Hie war ganz bescheiden. Sécher. Mee ech mengen, Dir sidd elo net an der Lag, fir esou Decisiounen ze huelen. Mä Onverschämtheet ass dat do! De Schäfferot hat op eng Informatiounsversammlung an d'Al Schmelz invitéiert. Et goung ëm d'Ännerung vum Bebauungsplang an der Route d'Arlon zu Stengefort, ëm déi nei Sportsinfrastrukturen, ëm d'Jugendhaus an ëm d'Neigestaltung vum Zentrum zu Hoen. A wéi een op de Biller gesäit, war den Interessi bei den Awunner ganz grouss. Dir Dammen an Dir Hären, ech mengen, et ass hallwer 8. Mir probéieren esou pünktlech wéi méiglech unzekommen. Ech si ganz frou, Iech däerfen hei ze begréissen elo den Owend. Géif dann direkt mam Punkt ufänken, wat den Zentrum vun Hoen ugeet. Ech begréissen och hei niewenu mer den Här Müller vum Architektebüro Müller aus der Stad. Hie wäert eis do eppes Klengs preparéieren. Ech wëll awer direkt soen, dass dat just eng Approche ass, eng Idee. dass do nach guer näischt festläit an dofir si mer och hei, fir mat Iech dat ze diskutéieren, wéi Dir dat gesitt, ob dat dee Wee kéint ginn, dee mer kéinten aschloen, oder ob do aner Ideeë sinn, déi mer afléisse loossen. Dat wäerte mer da selbstverständlech och maachen, wann dat och esou gewënscht ass. Dir wësst, dass mer d'Gemeng zu Hoen eng Rei Gebailechkeeten huet, déi no beinee leien, ugefaange beim Paschtoueschhaus iwwert déi al Schoul, Dann de Pompjeessall bis hin zur neier Schoul, wou mer dann och wëlles hunn, an dat wäert och nach e Punkt den Owend sinn, dat Jugendhaus do dran ze setzen. Déi éischt Phas wäert den Ëmbau vum Paschtoueschhaus sinn, wou mer wëlles hu Wunnengen dran ze maachen, soziale Wunnengsbau, wéi dat esou schéin heescht. Haut gëtt et anescht genannt, mee da weess jiddwereen, wat dermat gemengt ass. Dann awer och den Ëmbau an den Ubau vun der aler Schoul. Déi al Schoul, déi huet awer e gewëssen architektonesch an och historesche Wäert, esou datt mer do net wëllen haaptsächlech déi ofrappen, mee awer déi inhaltlech wëlle fëllen an dann niewebäi awer och dann do en Ubau maachen, wat herno sollt de Centre culturel sinn. An dann last not least als véiert Phas, wou awer nach alles op ass, dat ass do, wou elo déi nei Schoul nach ass, mam, wou dann d'Jugendhaus drakënnt, eben och mat där Spillplaz an esou, wou mer do am Fong geholl, Kucken am Laf vun der Zäit, wéi mer dat kënnen nach reamenagéieren an, wéi gesot, och do op Är Ideeën wëllen zrëckgräifen, selbstverständlech och bei deenen aneren 3 Phasen. Den Här Müller vum Bureau d'architectes Müller huet den Hoener Projet virgestallt. Et sinn 3 Siten, déi een elo do relativ donkel gesäit. Dat ass eng Kéier eben d'Paschtoueschhaus an dann vis-à-vis déi al Schoul mam Haff hannendrun a mat deem Ubau, dat ass e Garage. An dann méi lénks de Pompjesbau mat der Spillplaz an mat der Schoul. D'Paschtoueschhaus, dat an engem ganz schlechten Zoustand ass, soll ofgerappt ginn. Do soll elo eng Residenz entstoen. D'Hoener Al Schoul soll restauréiert ginn an hannendrun gëtt dann e Kulturzentrum gebaut. De Pompjeesbau mat sengem Festsall ass net méi zäitgeméiss. Dee gëtt ofgerappt. Op där Plaz sollen dann 5 Reienhaiser entstoen. An der sougenannter Neier Schoul gëtt d'Jugendhaus, dat elo an engem Provisorium zu Stengefort ass, installéiert. Tëscht der Schoul an de Reienhaiser ass e grousse Parking geplangt. Hannendrun kënnt dann eng Spillplaz. Merci, Här Müller, fir Är Presentatioun. Wéi gesot, dat ass ongeféier einfach elo emol eng Idee gewiescht, déi mer op Pabeier bruecht hunn mat engem Architekt, fir eebe mat Iech elo ze diskutéieren, wéi Der dat gesitt. Aus dem Public koumen eng Rei Verbesserungsvirschléi, wéi den Duerfzentrum besser soll ausgesinn. De Max Zambelli, Urbanist op der Gemeng, huet d'Ännerung vum Bebauungsplang an der Areler Strooss zu Stengefort virgestallt an déi extrem komplizéiert Prozeduren erkläert, fir de Projet ze realiséieren. De Buergermeeschter huet erkläert, wéi et mat de Stengeforter Sportinfrastrukture soll virugoen. Bon, mir hunn Enn 2017, wéi mer d'Geschäfter iwwerholl hunn, hu mer am Fong geholl folgend Situatioun virfonnt. Mir hunn en ugefaangene Projet op engem Terrain, deen de Gemengerot ëmklasséiert hat, awer nach net konnt exekutéiert ginn, well eben eng Reklamatioun géint dës Ëmklasséierung um Tribunal administratif agaangen ass. De Bureau d'architectes Pit Hoffmann gouf beoptraagt, fir no Alternativen fir dëse grousse Projet ze sichen. Mäin Numm ass Pit Hoffmann. Mir si wéi gesot vun mat där Machbarkeitsstudie beoptraagt ginn, fir op engem Site, dee bestehend ass, eng Analyse mol fir d'éischt ze maachen, wéi eng Méiglechkeeten do bestinn, a wuel wëssend, wéi ee Programm mer hätten, fir ze kucken, ob mer dat alles ënner Daach do kriten an a wéi enger Form an ob dat misst a Phasen oder an enger Kéier kéint gebaut ginn. A verschiddenen Etappe sollen eventuell um aktuelle Site vum Centre Roudemer eng dräideeleg Sportshal, eng Trainingshal, eng Schwämm an een ënnerierdesche Parking fir 120 Autoe gebaut ginn. Den aktuelle Parking géing verschwannen an op där Plaz kéim dann eng Schwämm hin. Esou kéint dann deen neie Sportskomplex ausgesinn. Ech mengen, déi Leit, déi hei sëtzen, déi sinn alleguerten ëmmer zu Fouss an d'Schoul gaangen, wahrscheinlech esou wéi ech och. Et ass awer elo hautdesdaags esou, datt mir eng quasi zentraliséiert Schoul zu Stengefort hunn, also de Leit net kënne soen, datt d'Kanner solle vun Hoen a vu Klengbetten zu Fouss an d'Schoul schécken. Mir hu jo well e Schoulbus, dee gutt funktionéiert an och hei zu Stengefort déi eenzegaarteg Chance, an der Persoun vum Jean-Paul Rollinger e Buschauffer a Schoulmeeschter ze hunn, mat deem mer am gaange sinn de Bustransport ze optimiséieren. Zousätzlech dozou freeën ech mech Iech ze soen, dass mer ab der Rentrée 2019 de Pedibus wäerte fir déi méi kuerz Distanzen a Betrib hunn. Fir déi Leit, déi net wëssen, wat de Pedibus ass, dat ass e Bus, wou een zu Fouss geet. A Begleedung vun Erwuessenen. Dat Ganzt wäert vun der Maison Relais professionell encadréiert sinn. Ech mengen, et ass vläicht och grad esou gutt, wann direkt vun Ufank un an aus der Nout eraus ännert een och seng Mentalitéit. Ech mengen, mam Auto d'Kanner bis vir an de Schoulhaff féieren, dat geet dann elo fir d'Maison Relais dann leider net méi. Wéi gesot, do meng ech, wa jiddereen do e klengen Effort mécht, da kréie mer dat awer hin. D'Jugendhaus ass och e Sujet, dee mer am Fong geholl gierft hunn, deen an engem Provisorium ass d'Jugendhaus am Moment ënnerbruecht. Ech mengen, Dir wësst et, just fir Iech ze situéieren, souwuel an de Raimlechkeete vun der aler Komplementarschoul wéi och vun de Containerstrukture virum Jugendhaus. Ech hunn et gesot, et ass eng provisoresch Struktur. Wéi mer eis Schäfferotserklärung presentéiert hunn, dass mer oft Kritik haten, och am Wahlkampf, jo, et gëtt ëmmer alles an den leschte Joerzéngten zu Stengefort zentraliséiert. Firwat kënnt ni eppes op Hoen? Eis Dierfer hu keng Aktivitéite méi. An den Jugendhaus ass awer eng regelméisseg Aktivitéit. lass. A mir haten eben déi Schoul zu Hoen, déi nei, nei al Schoul am Haff ënnen nieft dem Pompjeesbau, déi fräi stung, wou en plus viru Joren den Daach frësch gemaach ginn ass fir deiert Geld, déi en plus bannendra frësch gemaach ass, dass mer gesot hunn, okay, mä dann komm mir setzen dat emol als éischte Schrëtt fir och den Duerfkär zu Hoen erëm eng Kéier frësch ze beliewen. Mir hunn zwee gréisser Raim zur Verfügung, ech mengen fir déi Leit, déi schonn am Gebai waren, deen ee Raum, do géinge mer oftrennen, wou mer e schallisoléierte Proufraum géinge fir déi Jonk dramaachen, an deen aner Sall géing natierlech erëm eng Kichen an dann eng ganz Rei aner Aktivitéiten, esou wéi se se haut och haten, drakommen. Ech mengen, et wär elo op dësem Punkt alles gesot. Wann nach Froe si vun Ärer Säit, si mer natierlech selbstverständlech op, fir déi nach ze beäntweren oder matzehuelen. Mir sinn, géif ech soen, um Schluss vun eiser Informatiounsversammlung ukomm. Ech géif Iech ofschléissend e ganz grouse Merci soen fir déi ugereegten Diskussiounen. Dat freet eis, dass de Sall esou voll ass. Dat ass e gutt Zeechen, dass d'Leit sech och interesséieren un der Politik, déi mer maachen. A mir huele selbstverständlech all Kritik mat, och all Ureegung mat. Et wär flott, wa mer nach kéinten zesummen och e bësse poten an selbstverständlech e Pättchen drénken. A wann een, wéi gesot, nach iergendeppes Perséinleches um Häerz huet, mir si jo do, esou gutt wéi de Sammy an den Andy, fir Är Doleancen do entgéintzehuelen. Dann wënschen ech Iech nach e schéinen Owend a kommt gutt heem. Merci. Merci, dass Dir den Owend mat eis verbréngt an eise Concert bei engem gutt gefëllte Sall nolauschtert. Et ass vill méi agreabel fir eis, esou kënnen ze spillen. Dofir wëlle mir vun dësem méi feierlechen, flotten Kader profitéieren, fir e puer Memberen ze éieren. Dëst Joer sinn et der 9. Et war och eng Éier fir heihinner ze kommen. Ech komme jo scho säit puer Joer hei, ech kennen de Jemp jo scho e bësse méi laang. Et ass ëmmer flott déi Concerten lauschteren ze kommen. Jo, léif Vertrieder vun der UGDA, léife Musikanten a Musikantinnen, léif Laureaten, léif Leit alleguerten, ech mengen als Schäffen vun der Gemeng Stengefort ass et ëmmer e Pleséier op e Concert vun enger vun eisen zwou Musiken ze kommen. Ech mengen nun hei als Gemeng Stengefort si mer verwinnt mat eise Musiken. Wënschen iech nach en flotten Owend. E grousse Merci nach eng Kéier un déi Stengeforter Musik, un sämtlech Musiker, un iech alleguerten am Sall, dass der komm sidd, un de Schoulchouer, un déi Leit déi och de Schoulchouer betreien, déi vergësst een oft. Hinnen och e ganz grousse Merci fir déi Zäit déi se investéieren an ech hoffen, dass mer elo nach e flotte Moment hunn hei erliewen. Fir 5, 10, 20 a 40 Joer goufen 9 Musikante geéiert.